Konut bulmak artık sorun olmaktan çıktı değerli seyircilerimiz. Şimdi bir emlak firmasındayız. Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizlere Sakarya'nın ilçesi Geyve'den seslenmeye devam ediyoruz. Emlak sektöründe hizmet veren Doğa Emlak konuğu olduk. Yanımızda da firmamızın sahibi Ahmet Köksal Bey bulunmakta. Bakalım bizlere neler anlatacak. Merhabalar efendim. Merhabalar. Nasılsınız? İyi Allah'a şükür. Efendim hizmetlerinize ve sektörünüze değinmeden önce izleyicilerimize çok kısa sizleri tanıtmak istiyoruz. Ahmet Köksal kimdir? Sektöre nasıl girmiştir? Ahmet Köksal 2012 yılında Doğa Emlak olarak hizmete girmiştir. Efendim biraz da içinde bulunduğumuz işletmenin verdiği hizmetlere değinmek istiyorum. Doğa Emlak hangi alanlarda hizmet sunmakta? Doğa Emlak Sakarya'nın Geyve bölgesinde müşterilerimizin istek ve arzularına göre bağ, bahçe, villa, her türlü yatırım amaçlı olsun hizmet vermektedir. Evet, emlak sektöründe olması gerekenler, konut alım satımlarının yanı sıra özellikle bu bölgenin verimli olduğu arazi ve arsa satışlarında da gene hizmetleriniz devam etmekte. Evet. Talepler de en çok bu yönde gelmekte zannediyorum ki. Evet. Yani toprağı çok verimli olduğu için, oksijeni bol olduğu için, doğayla baş başa bir hafta sonu geçirebilme adında işte Bu bölgede bölgesini çok tercih ediyorlar. Evet, ben emlak sektöründeki tercih sebeplerine biraz değinmek istiyorum. Tabii ihtiyaç ve talep bu doğrultuda olunca burada çok fazla emlak sektöründen firma, işletme görebiliyoruz. Evet. Sizin tercih edilme sebebiniz nedir? Bizim şimdi ilk önce felsefemiz dürüstlük. Müşterimize karşı ilk önce onların düşüncelerine göre, İsteklerine göre, arzularına göre. evet, yer bulma imkanımız her türlü var çevremiz dolayısıyla. Elimizden geldiği kadar müşterilerimize en iyi hizmeti vermeye çalışıyoruz. Evet, az önce söylediğiniz gibi gerçekten de sektör güven gerektiren bir sektör. Evet. Dürüst çalışmamanız çok çok önemli. Bu konuda iyisiniz zaten. Onun dışında bölgeyi çok iyi tanıyorsunuz. Bölgeye hakimsiniz. Buraya yatırım yapacak olan danışman zaten yani onu siz doğru yönlendirdiğinizde yatırımlarda doğru yönde yapılmış olacak. Evet. Dolayısıyla tercih ediliyorsunuz. Evet. Peki buradan son olarak izleyicilerimize ve bugüne kadar sizleri tercih eden tüm dostlarınıza ne söylemek istersiniz? Müşterilerimize bizi tercih ettikleri için çok teşekkür ediyoruz. Müşteri ve çevrelerimizin bundan sonraki müşterilerimize daha iyi hizmet verme adına bütün imkanlarımızı kullanacağız. İnşallah. Evet, imkanlarınızı kullanacaksınız. Ve şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimiz arasında daha önce sizleri tanıyan, sizlerden hizmet almış birçok da izleyicimiz bulunmakta. Onlar sizlerden duyduğu nimeti dostlarıyla da paylaşarak aslında müşteri portföyünüzü de oluşturuyorlar. Evet. Tanımayanlar da elbette ki buraya gelindiğinde ve hizmet alındığında aslında bu memnuniyet sonrası onlar da eminim ki sizlerden hizmet almaya devam edecekler. Çevrelerinde söyleyecekler. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz Rica kıymetli ederiz. bilgiler için. Başarılar diliyoruz. Sağ olun, teşekkür Sağ olun. ederiz. İyi çalışmalar. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Sakarya Geyve'den sektörünün en iyilerinden biri olan ve emlak sektöründe hizmet veren Doğa Emlak'tan seslendiğimizi söylemiştik. Bu sektöre ihtiyacı olan herkesin burayla çalışması bizlerin de mutlak tavsiyesi diyor. Sözü şimdi buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.